Ô, celui qui a créé et a ensuite modelé. Ô, celui qui a décrété et guidé, et qui a donné toute chose à sa création puis l'a guidée. Ô, celui qui fait rire et pleurer, et qui causait la mort et donnait la vie. Ô, celui qui nous a rendus heureux et misérables, et qui a créé et nous a mis sur terre, qui a élevé et abaissé, qui a honoré et humilié, et qui a donné, qui a privé, et qui a élevé et humilié. Ô, celui qui a sillonné les mers, et qui a fait couler les fleuves, qui a enroulé le jour sur la nuit et la nuit sur le jour, celui qui a guidé de l'égarement, et qui nous a réveillés de l'ignorance, qui éclaire nos visions, et qui a fait revivre les consciences et les pensées. Ô, celui qui entend nos paroles, toi Allah, et tu vois nos emplacements là où nous sommes, et tu connais nos secrets cachés et apparents, et il n'y a rien de nos affaires qui t'est caché. Nous sommes les misérables, les pauvres, ceux qui demandent l'assistance, ceux qui cherchent refuge, ceux qui craignent, ceux qui reconnaissent et avouent leurs péchés, ceux qui font pitié. Nous te demandons ce que les nécessiteux te demandent. Nous t'implorons sur ce sur quoi les fautifs t'ont imploré. Et nous t'invoquons d'invocation des aveugles craintifs, celui dont la vigilance s'est soumise à toi, et dont les yeux ont débordé de larmes pour toi, et dont le corps s'est humilié pour toi, et dont le nez a touché la terre pour toi, Allah, notre seule divinité qui mérite d'être adorée. Je réponds à ton appel et je suis à ton service. Et tout le bien se trouve en tes mains et le mal n'est pas pour toi. Nous sommes auprès de toi. Allah, béni et exalté sois-tu. Allah, notre seule divinité qui mérite d'être adorée. Ton évocation renforce les cœurs. C'est la prunelle de nos yeux et rend nos âmes joyeuses. C'est la quiétude de la vie et la vitalité des âmes. Que soit béni celui qui par sa crainte les corps se séparent des lits et qui par l'espoir de sa miséricorde les angoisses des âmes craintives se dissipent. Allah, notre seule divinité qui mérite d'être adorée. La vie d'ici-bas commencera à devenir attirante seulement lorsque l'on te connaîtra et t'évoquera. Et l'au-delà également sera attrayant seulement lorsqu'on sera à proximité de toi et que l'on t'aura vu. Ô Allah, celui qui aime vraiment ceux qui se repentent est très content des serviteurs. Ô Allah, réjouis de ceux qui sont bien informés. Ô Allah, compagnon de ceux qui sont seuls, solitaires. Ô Allah, celui qui prend soin de ceux qui cherchent refuge. Allah, notre seule divinité qui mérite d'être adorée. Tout plaisir, toute joie en dehors de toi est éphémère. Et toute occupation en dehors de toi n'est que fausseté. Allah, notre seule divinité qui mérite d'être adorée. Tu as accepté la loyauté des magiciens de Pharaon, la fois où ils se sont rappelés de toi, et ils se sont prosternés à toi de soumission. Et nous ne reconnaissons pas seulement ta seigneurie, mais aussi ton unicité. Et mis à part toi, nous ne sommes jamais prosternés pour quelqu'un d'autre. Nous ne faisons part de nos nécessités qu'à toi, au seuil de ta porte. Nous nous agenouillons, à ta faveur nous nous exposons, à ta générosité nous tenons, et de nos négligences nous avouons. Et toi tu es le plus noble de ceux qu'on implore, et le plus grand de ceux qui inspirent l'espoir. Allah, notre seule divinité qui mérite d'être adorée. Nous étions occupés avec toi, vraiment absorbés avec ton amour. Nous étions occupés avec ton évocation et par la demande de nos requêtes. Ainsi, ô Allah, notre seule divinité qui mérite d'être adorée. Ô toi, celui qui nous connaît plus que nous-mêmes et encore plus connaisseur que nous-mêmes par rapport aux choses que nous te demandons. Ô Seigneur, accorde-nous ce que l'on te demande, voire même plus et au-delà de ce qu'on demande, par la grâce de ta miséricorde, ô le plus miséricordieux des miséricordieux. Allah, notre seule divinité qui mérite d'être adorée, nous te demandons avec des cœurs brisés et avec des yeux pleins de larmes. Ô Seigneur, c'est devant toi que nous nous tenons, hommes et femmes, vieux et jeunes, adultes,
plus âgés et enfants, nous nous sommes rassemblés afin de te demander une unique supplication et une seule volonté. Ô tout miséricordieux, très miséricordieux, ô Seigneur, affranchis-nous du supplice du feu. Ô Seigneur, le vivant, celui qui subsiste par lui-même, place entre nous et entre le feu de l'enfer une longue distance. Ô Seigneur, interdis-nous du feu. Nous cherchons refuge auprès de toi, ô Seigneur, contre le feu de l'enfer muni de 70 000 brides, avec pour chaque bride 70 000 anges l'attirant. Ô Seigneur, certes, nous ne pouvons supporter le feu de l'enfer. Allah, notre seule divinité qui mérite d'être adorée, ce n'est pas parce que l'on a sous-estimé ta grande puissance que nous t'avons désobéi. Mais toutefois, ce sont nos âmes plutôt qui nous ont inspirés. Protège-nous du feu de l'enfer. C'est à toi que nous nous plaignons de notre faiblesse. Nous nous plaignons à toi de notre pauvreté. Nous nous plaignons à toi de notre avilissement. Ô le souverain, le sublime, le très haut, le puissant, le grandiose. Ô notre Seigneur, fais en sorte d'empêcher le feu de toucher notre peau. Et nous sommes tes serviteurs. C'est entre tes mains que nous nous sommes tenus. C'est toi que nous implorons. C'est sur toi que l'on insiste avec des invocations qui nous empêcheront que le feu puisse nous toucher. Ô Seigneur, celui qui a embelli ton paradis pour tes serviteurs vertueux. Ô celui qui a ouvert ses 8 portes dans les jours bénis. Nous te demandons ta faveur, enrichis-nous. Par ta satisfaction et contentement, enrichis-nous. Par ton paradis, enrichis-nous. Ô Seigneur, le vivant, celui qui subsiste par lui-même, rends les hauts degrés du paradis notre gîte. Ô Seigneur, le vivant, celui qui subsiste par lui-même, tout ce que tu as fait descendre comme bien, subsistance, droiture, comme abondance de subsistance, comme soulagement, dissipation de nos inquiétudes, accorde-nous en la plus généreuse part et le plus généreux lot. En tout ce que tu as fait descendre, en ces nuits bénies, comme épreuve, comme mal, comme souci, comme amertume, comme tentation, ainsi éloigne-les de nous ainsi que des musulmans. Ô Seigneur, c'est notre invocation, c'est notre effort et sur toi nous comptons. Et il n'y a de force pour nous ni de puissance seulement avec toi. Seigneur, nous sommes les mendiants qui avons besoin de tes dons. Nous n'avons besoin que de tes dons. Rien ne pourrait nous suffire dans ce monde à part toi. Tu es la lumière de nos vies, l'espoir qui anime nos cœurs et notre envie de te voir. Comment pourrait-on mériter de vivre à tes côtés, d'habiter ton paradis quand nous commettons des péchés nuit et jour? Si nous franchissons la porte de ton paradis, ça ne sera que par ta miséricorde et ta générosité. Ô le riche, l'élevé, le digne de louange. Tu nous as fait connaître ta religion. Tu nous as appris les noms des gens que tu aimes parmi tes anges et tes prophètes. Ô toi le Seigneur de Djibril, de Mikaïl, de Mohammed, de Ibrahim. Tu nous as tenu compagnie alors que nous étions seuls. Tu nous as secourus alors que notre ennemi nous tenait en joue, prêt à nous briser sans aucune pitié. Comment te remercier, toi, l'ultime dominateur rempli d'amour pour ses créatures? Tu nous as fait connaître par l'intermédiaire de ton livre sacré ce que nous n'aurions jamais pu savoir. Gloire et pureté à Allah, Seigneur de l'univers. Ô Allah, défenseur des opprimés, nous te demandons pardon, ô Allah. Nous ne t'avons pas respecté comme il fallait. Et malgré tout, tu nous as pardonné. Rien ne t'atteint, ni notre négligence envers toi, ni notre mauvais comportement. Tu es celui qui est au-dessus de tout. Rien ne peut te nuire. Nous nous sommes fait du tort à nous-mêmes. Pardonne-nous. Et quelle chance pour nous. Tu es celui qui aime pardonner. Ô le plein d'amour et de générosité. Béni sois-tu, notre Seigneur bien-aimé. Nous voici soumis à ta volonté. Nous sommes tes esclaves et tes serviteurs fidèles, si tu nous le permets. La fenêtre de nos demeures se sont ouvertes pour que nous puissions te parler. La nuit s'est éclairée et nos âmes se sont apaisées. Nos soucis, nous ne pouvons que te les confier. Nous n'avons aucun pouvoir et toi, tu es celui qui peut. Aide-nous, ô Allah, aide-nous. Je t'en supplie, notre Seigneur bien-aimé. Ordonne à nos membres d'accomplir ce qui te plaît. Ordonne à nos âmes une bonne moralité. Nous sommes tous sur cette barque où se trouve la voile de l'espoir que nous avons tissée. Accorde-nous ce vent qui nous poussera vers toi, ô le roi des rois. C'est vers ton royaume que nous voulons aller. Nous sommes tous ensemble sur cette barque de fortune.
Nous t'aimons, ya Allah. Nous t'aimons tous et nous espérons arriver à toi. Nous voulons te voir. Nous voulons respirer le bonheur dans ton royaume béni et purifié. Nous voulons marcher vers toi. Tu es le roi des rois. Ce bas monde nous a déçus et rendus tristes. Notre bonheur se trouve auprès de toi. Nous voulons t'aimer pour l'éternité. Oh, le plein d'amour, le généreux, le compatissant. Les cœurs morts ne peuvent pas comprendre ce désir ardent de te voir. Nous sommes impatients. Les pauvres courent vers le riche et généreux. Nous attendons avec impatience le jour où tu nous couvriras de rubis et d'émeraudes. Ô Seigneur, nos larmes coulent pour toi. Ne laisse pas ce rêve disparaître. Fais que ce rêve se réalise un jour. Ô notre Seigneur, tu n'as ni père ni mère et pour nous tu es tout. Tu es tout ce que nous possédons et c'est ce qui compte pour nous. Nous t'aimons, ya Allah, pardonne-nous. Pardonne-nous nos erreurs. Ce bas monde nous a menti. La plupart des gens nous ont trahis. Nous avons hissé la voile de l'espoir pour te rencontrer. Notre mort approche et nos œuvres sont minimes. Nos péchés sont lourds. De la langue aux mains, aux pieds, aux yeux, tout notre corps sera contre nous ce jour-là. Pardonne-nous, éloigne de nous le châtiment terrible. Éloigne ta colère de nous, ô le plus miséricordieux des miséricordieux. Nous nous sommes abrités auprès de toi, contre toi. C'est ton amour que nous voulons. C'est ta proximité que nous recherchons. Ô Seigneur, que les bénédictions et la paix soient sur notre prophète bien-aimé Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, sur sa famille ainsi que sur ses compagnons.